Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik teman-teman, hari ini kita sharing aja tentang masalah prosesor yang mungkin untuk orang awam masih belum memahami bahwa apa itu prosesor try. Jadi kan mungkin kita biasanya memahami ya prosesor itu ya Core i3, dual core, kemudian AMD atau apa. Nah, lalu apa itu prosesor try? Apakah itu jenis prosesor atau apa? Nah, kita akan bahas di video singkat ini yang nanti semoga bisa membantu teman-teman tentang apa itu prosesor try. Nah, secara sederhana, prosesor try itu adalah kita hanya mendapatkan prosesor only atau perangkat ini saja. Nah, jadi kita hanya mendapatkan ya paling prosesor sama mika plastik. Udah tidak mendapatkan apa-apa. Jadi ya hanya prosesor sama mika plastik. Nah, ini dalam bahasa penjualan di online kita sebutnya prosesor try. Adaannya kalau misalnya, iya, intinya seperti itu. Jadi hanya mendapatkan prosesor only. Tidak ada fan. Jadi ini no ya, no fan, kemudian sama heatsink. Jadi tidak ada ini, no. Nah, sehingga memang biasanya harganya jauh lebih murah daripada yang lengkap. Perbedaannya di situ. Jadi kalau teman-teman beli yang versi lengkap seperti ini lengkap. Kita katakan 1.500.000 ya. Nah, sedangkan kalau di try itu mungkin bisa berkurang antara 300 sampai 500.000 ya, tergantung variasinya. Jadi kalau kita misalnya beli Intel Core i3 try ya mungkin harganya beda. Jadi harganya bisa jadi mungkin 1.200.000. Seperti itu. Yang membedakan hanya di sini. Jadi kita tidak mendapatkan ini kalau kita beli prosesor try. Jadi hanya mendapatkan prosesor only seperti itu teman-teman. Jadi teman-teman sudah pahami ya. Jadi kalau misalnya teman-teman sudah punya kipas atau punya pendingin di rumah yang tipenya sama, kemudian bisa dipakai kembali ya tidak perlu beli yang full, beli aja yang try jauh lebih murah sehingga bisa menghemat mungkin budget teman-teman yang sudah di press seperti itu. Tapi kalau misalnya tipe prosesornya memang beda dari motherboardnya ya idealnya teman-teman beli yang lengkap aja biar enggak ribet nanti pasang atau cari tipe pendinginnya seperti itu. Oke, itu aja informasi singkatnya, semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe dan dukung terus channel edukasi yang saya infokan. Semoga bisa membantu kawan-kawan kita. Terima kasih.